Kay puwanta siguro mag-appeal man, Opo. di pa man basta-basta isusuko po, 'di ba? Kay Opo. puwanta man giraray hibok paagi, Mhm. para na sa napoini duman sa mga taong dagos sa nagtutubod at nagsusuporta sa tuya. Actually si, Mm. Attorney, Macalintal din ang, naging, legal counsel Opo. kay Governor po. And right now, siya na lang rin po ang makapot sa tuyang ano yan, kaso Mhm. especially Mhm. the plea that we're going to make sa Supreme Court po. Actually, tabi ito, na-dismiss na po ito, tabi VP, dahil Mhm. dahil man po nakuha ninda sa itataram na porsyento na dapat Mhm. makuha ninda, para ning i-declare sinda ang gana. Mhm. So, I see. kumbaga wala na. Ah, na Mhm. kampante na po kita na Opo. ano na po ito, nadi-dismiss ko po ito. Mhm. Alagad, we don't know. We don't know what happened na bigla Oho. na sila po nagluwas ini na kung iisipon, sinda mismo the NBAR Mhm. already na-dismiss na nga maski po itong DQ. Ah, Mhm. sabi nila na wala man vote buying na Opo. na nagibo or ginibo. And Mhm. that then, hindi pa man kita official para isabay kita duman sa Oho. ano ninda na disqualification. Talaga Yeah. dahil aram po VP kung Mhm. nataarog ka ni po sa nangyari. Ganyan, maalat-alat kita kung ano mga development ang mangyayari. Talagang sabi ko nga ni, if you have transactions sa local government, sabi ko sa mga head and mga offices, dapat Mhm. ay ma-hamper ang serbisyo publiko, lalo na sa mga serbisyo na kaipuhan talaga kang tao, dapat Opo. dahil po ito mapondo. Mhm. So, business as usual sa Opo. LGU Legazpi.